Okay, hello everyone and welcome back to the channel. Okay, kadokave subscribers aphan sitame puthot kardom pajirlo, kardom. Okay, vangbom vangbom pen non pining 2024 mate Karbi Youth Festival mate ZKYF mate ingdeng 32 sitame nangletanglo. Lasi ilitum pining lethot pusitame nangle-etlo jo, mate apor sitame kompik anlo, vangbom vangbom pen komsom anlo. Oh, lasi non kevangji arni sitame nelitum sitame emena Karbi society di, emena jutang jubat sitame chidun nangpo, chepaklang nangpo, Karbi Rong Aje di, mane kekan pen chenglok sitame chepate dun nangpo ilitum hedi. Lalu ilitum mane chelang dun nangpo, oh, emena ajutang ajubat ke chepangbo nangnelo itum sitame di. Lalu pini neli ningje dai pu abang ke di, asapso thihek pen di, mane pining ke ingdeng 32 lo, Karbi atum hedi, mane Karbi Youth Festival he. Alam abang ke pining abang ke video sitame akimi keklang sitame do, neli sitame anisi trailer, trailer pipon jo, lahelo, a-video abang ke lalo. Anke a-video abang ke lameseni Sarlonggi ta Tiger pu video sitame full movie sitame puja homoi klangponpo, la sitame nanglitum sitame langdun nangpo pusi ningje thelo. Lasi kadokave subscribers do-an bihan sitame neli asapso awareness ason mane kethanponlo, mane asapso di, mane Karbi Youth Festival nanglelo, angbom angbom pen non 2024 anke nanglelo, mate non 12 arni mate lahai along pensi mane starting po, starting po, anke nelitum West Karbi Anglong Rongkhang abang ke di, Rongkhang constituency pen ke itum dak Hongkram Rongsi kedoji pusi neli birta longpon, lasi nelitum sitame langdunpo lapen video sitame, emena video sitame chelangdun pusi ning kehanglo, nelitum sitame video chelangdunpo. Oh, bagi video hini bon pining paklang neli thekdam long hala. Isi abang ke Sarlonggi ta Tiger pu mati di. Isi abang dolang. Isi abang ke henlo, nanghenlo, nikai achethe, pini hedi, mane lata do point bon, mane a-trailer theklong atum ilom hedi, mane malok upload padang te, oh, sorry, Sotguru, pini amonit sitame ningje ponbon hala di, mane upload ponbon hala abang hala ta he, mane theklong pu yalo neli hedi, mane si non Karbi Youth Festival homoi ke anuttin sitame nangmena ajutang chepangbori komarli, nangmena jutang jubat hedi. Nanglitum sitame Karbi video sitame chelangdun nangpo, neli sitame chelangdunpo. Lapen festival along sitame dun nangpo, lahelo. Lasi anuttin sahan me neli asapso lam ningje chokche kiri li ta do ta the, lasi neliphan sitame diya ponpo pusi ning chethelo, lasi pini video abang te la-ansi kangtonlo. Lasi next le chetong thunang, kadokave subscribers do-an bihan sitame, lasi next le chetong thunang, pini ke asapso awareness alam sitame kethanponlo. Ante next le chetong thunang dei.